Ɛn walɛ cä ben kɛ ɣöö tëëkɛ mi banɛ bä lat kä nɔmɔ bumɛ math. Nuɔ̱ɔ̱ri la wä kɛ gaak ɛmɛ. I̱ cɛy-tan. Ci raan rɔ mɛ thiec gaak ɛmɛ ŋu la lot rɛy tɛkɛ nath. Kɛ ɣöö mëë darɛ cieŋ mi ci wee nɛn i̱ gaak la nɛn i̱ kä tiet biɛ nɛn kɛn i̱ ti kɔn tin ci rɔ lɛl la göök. Ɛn walɛ go̱o̱rɛ bia rɔ pal piny ɛmäth bia lot gaak ɛ bia ŋa̱c ɛn walɛ. Gua kɛ ɣöö ti diaal tin kɔn ti te rɛy tɛkɛ da̱ŋ la̱th banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱ gaak ɛn ɛmɛ, gaak ɛmɛ tɛkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Gaak ɛmɛ cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn käp. Mi ci rɔ kɔn thiec ji̱ raan ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëëdan mëë tëk na kän yio̱w ti ni ben. Ɛŋu cieŋ kɛ naath ala yio̱w? Mi ken ɛmɛ liŋ gaak ɛmɛ ɛ ji̱n yiëëth ɛ la tëk kɛ na mëëdan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Fa min cäŋ kɛ jɛ nɛy ti car kɛ jɛ. Ɛ jɛn buɔ̱m ɛ la te kä Africa kɛ nhiam. Ɛ kɛn yio̱w tɛ la lät kɛ na kä Mali. Ɛ kɛn tɛ la lät kɛ na kä Benin. Mi nɛɛni ram mi car mi a raar a tɛ mi la slave ni tɛ kɔn tɛ naŋ la slave tɛ kɔakɛ. Kɔakɛ kä kɛ jɛn gaak ɛmɛ. Ɛ jɛn yiëëth ɛ la lät kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ nhiam tuɔɔk kɛ China kɛ 13th century. Ɛn century mi ca wä lat kɛ jɛ ɛn tɛ, cärɛ mi ɛn tɛ kɔn kɛ kɔn ni ti te kä 21st century. Ti tuɔɔk rɔ kɛ 2000. Mi wee wä kä 2100 nɔmɔ bɛ la 22 century. Ba ruɔn mi dɔ̱diɛn ni mi ba ri̱c mi dɔ̱diɛn ci do̱r mi cɛ thuɔ̱k rɔ ni ji̱n ci bi ŋuɔ̱t tɛk. So commission nɔmɔ a jɛn in go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c in walɛ. Kɛ ciaŋ ɛ kual use jɛ Africa ni. Tëëkɛ gua̱th diɔ̱k ti la caŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam caŋ kɛ jɛ nɛy tin tekɛ kuak. Mi rɛwdɛ caŋ kɛ jɛ wocɛ waŋ mi jiääk, mathalan ciɛ mi tëëkɛ pɛ̈th mi dee ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä tëë ji̱ gaak. Ku African ɛ believe wä gaŋ mi ciɛ nɔmɔ. Ɛ nyɔk tëëkɛ baŋ. Ɛ jɛn ciaŋ ɛ dan mi la caŋ kɛ jɛ. Kä kɛ thuɔ̱k mi ben na kä thuɔ̱k mi di̱t ni jɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ tëëkɛ na mi dan mi nhɔk kɛ jɛ. Ɛ ŋot ɛ ka̱n ɛ nɛ gɛr ɛ Europe kɛ Greece diɛn ɛ dan mi cual i̱ silver shield. Gaak ɛmɛ ɛ jɛn ɛ la tëëkɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ɛ jɛn ɛ la vum kɛ ji̱ Africa. La bä ji̱ Europe ni ba tɛt ɛ kɛn kä India, ba ka̱m raar ɛ yiëër ɛ kɛn ba nööŋ wi̱c kä Africa, ba gööl ben kɔk kɛ jɛ, ba tuɔ̱ŋ guɔ̱rä ba ben kɔk kɛ jɛ, kä ba na ba kɛ ben kɔk kɛ jɛ. Mi la liŋ jɛ ni ciaŋ ɛ gaak ɛ cɛy-tan, thilɛ gaak mi la cɛy-tan. Ɛ symbol riäŋä kɛnɛ buɔ̱m. Kä jɛn i̱ ciaŋ kɛ jɛ ɛ ji̱ Africa. Kä mëë pal kɛ jɛ bä jɛn ɣöö nɛnɛ cu Africa cuɛ ti̱i̱l ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ da̱a̱p kɛnɛ tuɔ̱ŋ guɔ̱rä kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny diaal mineral ti la kɔk kɛ ji̱ Africa ba kɛ ben kɔk kɛ jɛ. Cuɛ kingdom ti ŋuan cuɛ kɛ moc kɛ ria̱ŋ mi di̱i̱t. Cuɛ moc kɛ tiɛl mi di̱i̱t. Mɛni mɛ cu European cukɛ car kɛ ɣöö ba gɛr mi cin ɛmɔ. Cu kɛn cu gɛr kɛ Greece. Greece ɛ kulɛ lätdä, mɛmɛ ca kulɛ ben gɛr kɛ yio̱w rial ti kulɛ lät kɛ kɔn. Ya gɔaa wä bi raan luɔt wä rɔ ŋäc a gɔaa, gaak ɛmɛ thilɛ cɛy-tan mɔ ti thi̱n. Ɛ symbol riäŋä kɛnɛ buɔ̱m. Mëë dan ca jäk raan, thil ram mi jäk jɛ. Mi ciɛ ji̱n kuäär. Kiɛ kɛ yɛn nɛy ti thil kuak, thil gua̱a̱th diɛ jek thi̱n. So cɛ cu duɔth ala symbol duŋ bumä kɛnɛ riaŋ kɛ kuäär. Thilɛ gaak mi la cɛy-tan tin diaal ti la la̱t kɛ kɔn. So go̱r nɔ banɛ research ti gɔɔ banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tin caŋkɛ ni walɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn lot kɛn ŋut rɛy tɛk. Kä kɛn kɛ lɛ ŋuni. Nɔmɔ jɛn go̱o̱rä bä bɛ lath wi̱i̱dun walɛ bia ben ŋa̱c ɛ ɣöö gaak ɛmɛ thilɛ mi te thi̱n. Cärɛ mɔ yio̱w ti mi wakä päl cäŋ kɛl bɛ te tha̱a̱ŋ nath ti bi te ko̱n ko̱n kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ power ɛ la te kä mëëdan. Mi ciɛ nɔmɔ jɛn ɛ lot gaakɛ.